I Mémén Tiwas lan Mémén Sugih. Nah, cucun-cucun dadong aja mau kecil, demen celingan dadong masatua. Adi bedik kéto, yén sing demen dadong kan mulih. Demen celingan dadong masatua. Nah, yén demen, dadong kan masatua jani. Piran dadong masatua. Nggih. Kéné seperti nak dua, kéweh né. Aduh, tutur-tuturan satua, I Mémén Tiwas lan Mén Sugih. Yén Mémén tiwas, tiwas saja ia tiwas. Nanging tiwas, palaksananya nani luung, setata ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Bénten ia inget manyama braya. Nah, yén malénan jani idupné, ajak I Mémén Tiwas, Mémén Sugih. Ia tuah saja sugih. Tusing kuangin apa, wibuhin apa brana. Nanging palaksanan iané ané setata corah, tur setata jail kapining anak tiwas. Nah, suba lantas kéto, lantaran satua. Jani semengan I Mémén Tiwas ka umah I Mémén Sugih bakal ngudi api. Majalan Mémén Tiwas ka umah Mén Sugih. "Mbok, Mbok, Mbok Mén Sugih, baang icang ngidih apiné, Mbok." Ih, Mémén Tiwas, semengan kéné nyai bangun. Aduh, ajan nyai jelema tiwas. Buka adan nyainé tiwas, tekén api nyai sing ngelah jumah. Aduh. Nah, nah, mai, mai, mai. Bakal baang icang nyai ngidih, kéwala ada tundénan icang. Jogin icang kutu pakanti kedas. Yén suba kedas ban kutu icangé, ditu bakal upahin icang nyai baas acroncong. Suba lantas kéto, jani magésonan jani. I Mémén Tiwas né ngejokin kutu I Mémén Sugih, tegak suba kéné. Wih, riak, wih, ratu, pukriang. Tuinan kutuné srek, kelepek. Yén jemak kepala kutuné, klenting, klenting. Buin jemak kepala kutuné, briak, briak, briak. Kelesan cerita. Suba lantas jani kedas mana kutuné I Mémén Sugih. Ditu lantas I Mémén Tiwas mapan suba tengai. Ditu ia mulih bakal nyakan baas ané upahina kén Mémén Sugih ané acroncong. Suba lantas kéto, méncolan jani Mémén Tiwas mulih. Nah, jani Mémén Sugih, buin ia masisikan. Huh, aduh, kéné lagi. Aduh. Cek bingung ia, nasi ngene tak kasih es. Suba lantas kéto, uyang kan suba sing nyidang naon. Wih, bakat dina kutu buin apa sih? Wih, Ratu Mémén Tiwas, kén orahang ngejok kutu tusing tawang. Nah, jani. Eh, Nyai Mémén Tiwas. Tusing pesan nyai bisa magaé. Kén orahang icang ngejok kutu, nu pinangkut, pinangkut. Main apa si cangé? Ampura, Mbok. Baasé suba cakal tiang, suba dadi nasi, Mbok. Wih, nah, yastun suba dadi nasi sedeng luungé, nasin nyai bakal aba icang mulih. Yé, ituni nyai ngidih api. Ka umah icang nyai ngaba saang nyai ngurang sing api. Maina, apiné ajak saangé. Wih, ditu lantas Mémén Tiwas. Kemu nolih laksanané bikasné I Mémén Sugih. I Mémén Sugih, jak majalan méncolang ngaba baas. Nah, suba lantas kéto, buin maniné buin lantas I Mémén Sugih nundénin I Mémén Tiwas apang nguapang nebuk padi kaupahin baas duang croncong. Suba lantas kéto, nyak jani Mémén Tiwas magarapin nulungin I Mémén Sugih nebuk. Suba lantas kéto, tang tung, tang tung, tang. Suba lantas kedas. Mapan suba tengai. Basang Mémén Tiwas suba ngap, nanang rasa seduk. Suba lantas kéto, jani maéncolan ia mulih ngaba upah baas ané duang croncong bakal jakalna. Suba ia mulih. ia. Bentoran ia nuntuk I Mémén Tiwas. Eh, Nyai Mémén Tiwas, né tolih, tolih, tolih. Dina ibi orin cang Nyai ngejuk kutu nu buin aukud. Jani orin cang Nyai nebuk padi nu bakating cang latah buin kuang buin dadua. Aduh, ningsang Nyai bisa magaé ya. Cara adan Nyainé I Mémén Tiwas, goban Nyainé berek. Kaya magaé sing bisa. Maka Nyai diupah kan. Mana bak si cangé? Tuh, ya, Mén Sugih. Ampura, Mbok. Basa sampun jakan tiang nika karirin kukus. Nah, biasa kéto. Basané duur kukus itu mai apa? Kerabo icang mulih. Cak gerondong, tuh. Basané duur kukus sané carupa dadi aran awak, tingting apa mulih kéné Mén Sugih. Nah, ditu lantasan I Mémén Tiwas. Lén suba ngap ngrasang seduk. Lén suba sing ada apa, lén suba tiwas. Ditu ia nyesel, Déwi Agung negak i mabangsa. Ratu, Ratu Betara, Ratu Betara. Napi buanan titiang idup sapuniki? Cekata titiang nyandang lara, Ratu, Ratu. Setata titiang kajailan. Yén sapuniki punapi mabuaran titiang dados jadma. Kéto. Kéto nyén sesel Mémén Tiwas. Suba lantas kéto kasuén-suén satua, suba saja lemah. Jani ditu Mémén Tiwas ka tengah alas jalan. Sambil nuduk saeng, sambil ngalih jukut, sambil ngemimik. Mimik kan, padéwékan ia ngelacur. Suba lantas ditu, teka atas dadi I Kidang Kencana. Héh, Mén Tiwas. Apa kalalih Nyai ditu, Mén Tiwas? Titiang rerasang lan kajukut. Kalangan I Gena ngalih jukut. Jagi adol titiang tu, sisané tunas titiang. Pelih Nyai to Mén Tiwas, ajang malu, sisan ajang mara adep. Yén onyang adep Nyai, apa kal baang pianak Nyai? Nah, da Nyai sebet Mén Tiwas, jani nira bakal mapica. Da nira kadéna jernih, yén nyak Nyai nyeluk jit nirané, nah, ditu ada pican nirané. Marasa sebet. Tumbén jani di tengah alas ada Kidang Kencana bisa ngomong. Ditu lantas Mémén Tiwas nyak nyutang munyiné Kidang, tur nyeluk, tur nyeluk jitné I Kidang. Suba lantas limané I Mémén Tiwas nyeluk. Nah, ditu lantas nyiuman di tengah basang I Kidang. Wih, oh, magrende-grende misi mas, misi gerang, misi bungkung, misi subang. Jak uyak mas. Suba lantas ditu. Mara nyén ia Mémén Tiwas kal matur suksma ring I Kidang Kencana. Dapat ina I Kidang Kencana suba. Jani mulih, jani Mémén Tiwas magrende-grende maencolan teked jumahné. Panakné Mémén Tiwas makejang nganggon sarwa emas. I Mémén Tiwas nadak dadi anak sugih. Suba lantas kéto, jani teka Mémén Sugih ka umahné Mémén Tiwas. Eh, Mén Tiwas, dija té nyi maan emas? Pasti ban nyai mamaling, oh. Aduh, ampura, Mbok. Tiang polih ring alasé, teka wénten Kidang Kencana orin tiang nyeluk jitné. Ah, icang sing percaya, asané uling dibi nyai sing kena nasi, nyai ngorang sing ngelah baas ngidih-ngidih. Ah, sayawati, Mbok. Nu masih Mémén Tiwas nyeritang pailah ia di tengah alas dini. Suba lantas kéto, wih, Mémén Sugih mau encolan. Wah, kénkén carané. Wah, ka jumahné nganti ia baju. Jani mapi-mapi dadi anak tiwas. Dadi anak tiwas. Maéncolan ka tengah alasé. Duduk saang ia. Eh, nyén to krasak-krosok ditu? Titiang nika Jero Kidang, titiang Mémén Tiwas. Nak ngudiang Nyai ditu krasak-krosok? Titiang ngrerasang lan kajukur. Sampun limang dina titiang tan tumbi nasi. Kéto ia Mémén Tiwas. Muka anu. Ada ia Mémén Sugih ngaku Mémén Tiwas. Suba lantas kéto. Kéné munyiné I Kidang. Héh, Nyai Mén Sugih. Yén nyak Nyai nyeluk jit nirané, nyeluk jit nira. Ditu nira bakal mapica. Wih. Mara kéto munyiné I Kidang kenceng. Di tengah kenehné Mén Sugih. Suba, yes, yes. Jani cakal buin nyangketang sugih. Kéto ia. Suba lantas kéto. Disubané Mémén Sugih nyeluk jitné kejang, seluk. Seluk né. Suba lantas di tengah-tengah basangné I Kidang, ditu I Kidang nadak ngijeng jit. Jani suba. Kacakep lémén, Mémén Sugih. Kok éréh. Kén Kidang aba kelurung. Tulungin tiang jero, tulungin tiang jero. Tiang kapok jero, tiang kapok jero, tiang kapok jero, tiang kapok jero. Kanti suba kaki pangkung. Ditu ia keleban. Suba lantas kéto, telah awakné Mémén Sugih berat-berut suba telah yak duit. Jani mulih, nginget-nginget ngiba ia mulih. Aduh, adi kéné, aduh, sakit awak, aduh, kena duit. Aduh, kénkén ia bakal idup raga dadi jlema jani. Aduh, kéto. Kanti suba ka jumah, nyaman sakit. Kasuén-suéning satua, bulaning kudang bulan, kadén suba ia nanang sakit. Tusing nyidang, balian kudang balian, dokter kudang dokter, suba sing nyidang bareng. Sangkala, yén iraga dadi manusa yén tau kapining déwékané sugih, da sombong. Kasugihané apang maguna kapin anak ané tuara. Kén anak ané dot ngidih tulungan. Sing dadi sumbang. Wéh, mara tau tekapin sugih, prajani sabangun nuju langit sing dadi. Aduh, amenteg gén dadong lan deri satua nah. Nyén awak buin tiban nyén dadong jak pilih bedo. Pakai idang dadong gén jak bangun ngene do. Kéto nyén suksman satua do pasti iraga kéto nuut bikasné Mémén Sugih. Bang dadi bang nuut bikasné Mémén Tiwas. Mapan iraga idup mula perlu saling tulungan. Tusing dadi iraga saling suntik, saling sikuk, saling pukul. Kéto nyén. Eh, dadong menék, eh, dadong tua, nek kéweh, dak tua kalau aduh. Klungkung Semarapura, kirang langkung nunas geng rena sinebut. Drawek riki. Parama santi kapuncaran. Om Santi, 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 Om.